huwa illa wahyun yuha. Summa qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Summa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya wahidan, sallallahu alaihi asyran." Sadaqallahul azim. Kaum muslimin wal muslimah, bapak dan ibu, syukur alhamdulillah, Allah berikan kita kenikmatan, Allah berikan kita kesempatan, Allah berikan kita waktu. Allah telah kesampingkan kesibukan kita. Dan alhamdulillah, mudah-mudahan keberkahan bersama dengan kita. Bapak dan Ibu, hidup di dunia hanya satu kali dan tidak mungkin terulang dua kali. Karena kita yakin kehidupan sementara ini darul amal, sementara akhirat darul jaza, hanya tempat memanen. Dunia tempat menanam, akhirat tempat memanen. Lalu apa kata Nabi? "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Dunia ini adalah jeruji besinya orang beriman. Dunia ini adalah karantinanya orang beriman, sementara surganya orang-orang ingkar. Mako, malam kini kito bakumpua, mudah-mudahan kito kasadonyo urang-urang yang beriman. Amin, ya Rabbal Alamin. Namun sungguah pun awak lah nyadari awak urang beriman, insya Allah kito sadar. Ndak ado urang nan namuah lamo-lamo tingga dalam penjaro, kecuali urang andia atau urang nan ka dipinjaro saumua iduik, atau ka urang nan dipinjaro tapi ujuangnyo adolah mati. Kalau yakin awak adolah urang beriman, pilihan satu-satunyo adolah ado di depan mato awak kehidupan kekal dan abadi, itulah kehidupan akhirat. Mako, wajiblah bagi kito nan mandanga untuk meningkatkan syukur kepada Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Sia yang bersyukur jo nikmat Allah, Allah tambah nikmat. Sia yang kufur jo nikmat Allah, tunggulah azab Allah tu amat padiah. Lai sapakaik awak tu, Pak? Lai. Singkek. A nan azab. Nan azab Allah tu, Bu, bapangkek lai tinggi, tapi raso diinjak kawan. Babini rancak, tapi bini palawan. Itu, Bu. Itu narako tu, Pak. Malang dapek itu. Bajo ndak tangguang ganteng, eh. Tapi siok sabanta mangkijok urang lain. Makan di tapi lauik baduo, suok lai ka muncuang, mato ka bini urang, tu azab ciek. Lah, alai Bapak Ibu. Lalok jo pitih, tapi kurang. Rumah gadang, tapi sampik. Dunsanak banyak, tapi sepi, Pak. Iyo, Pak. Ha? Dunsanak lai banyak, tapi ndak ado tampek mangadu doh. Tampek babana ndak ado. Iyo, Bu? Itu bagian dari penelantaran Allah akan keberkahan. Mako sabab Nabi tunjuakan kapado awak, supayo nak kaji datangnyo berkah, kecekanlah kapado mereka, kecek Nabi. A tu, jan lupo masuak ka masajik, baco setidaknyo ampek macam. A, nan partamo, sabuik namo Allah. Bismillahi. Sabuik. Nan kaduo, sabuik namo ambo, kecek Nabi. Wassalamu ala Rasulillah. Baco namo Allah, baco namo Nabi. Bismillahi wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alah duo. Nan katigo, jan lupo badoa. A doanyo, Allahummaghfirli. Doa nan partamo kecekan ka Allah sabalun masuak ka masajik. Ya Allah, den banyak doso. Mangko nan masuak ka dalam ko sabananyo urang-urang nan tahu iduik ka mati ko. Amin ya rabbal. Urang nan tahu banyak masuak masajik. Nan di lua masajik mungkin lah barado di surgo. Iyo, Bu? Urang nan di lua masajik mungkin lah masuak duluan dalam, tingga awak nan alun lai. Ha. Minta ka Allah. Allahummaghfirli, ya Allah, ampuni. Allahummaghfirli dzunubi. Bara banyak doso ambo, ya Allah, sabanyak buih di lauik. Kecek, Pak. Waftahli abwaba rahmatik. Ya Allah, jan pintu tabukak jo, ya Allah, nan diagiah ka ambo. Bukakan pintu-pintu rahmat-Mu. Kecek ka Allah. Jan lupo. Lah bara tu, Bu? Tigo. Iyo, tigo. Partamo, sabuik namo Allah. Kaduo, sabuik namo Nabi. Katigo, doa. Iyo ndak, Pak? Nan kaampek. A tu, Pak? Buka langkah kaki, jan lupo langkahkan kaki kanan. Sia nan maraso kaki kiri tadi, ndak usah juo kalua maulang liak. Tu syarat tu, Bu. Kalau tu dapek di awak, insya Allah, Pak, ciek nan disampaian, dapek ciek tu. Duo nan disampaian, dapek duo tu. Tigo nan disampaian, dapek tigo tu. Lai namuah kamek duduak jo ibu, insya Allah dapek e. Setidaknyo beko dapek salah ciek surang. Ambo itu lo nan ambo camehan. Kue talatak nan makan kudian ko biaso e, Bu, ndak labo bana, ndak buluih bana. Tapi di siko nampak dek ambo, alun ado lo luak tu. Iko lo ancak urang pingan ko. Nabi, kalau ndak ado tukang suruah, Pak Wali lupo lo nyuruah tadi. Bu, Pak, mari kito syukuri nikmat Allah. Sia yang bersyukur, Allah tambah nikmat. Sia yang mengingkari nikmat, tunggulah azab Allah. Sangat pedih. Lah, ciek. Nan kaduo, kirim salam salawaik kapado Nabi. Kalau dulu, Pak Ibu, urang basalawaik, "Allahumma salli ala Muhammad." Pingin basamo-samo masuak surga. Lai namuah masuak surga samo-samo, Pak? Lai. Ulang liak. Maaf, Bu, suaro ambo ko lah jatuah ka dalam, Pak. Ko kini ronde nan katigo ko. Ayo lah nyusuik ka dalam, Pak. Di samo-samo, Pak. Allahumma shalli ala, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Bu, itu lamaknyo, Pak, urang saisuak bakumpua, Pak. Di urang-urang saisuak tu, Bu, mangaji, ndak luponyo doh syukur ka Allah, salawaik ka Nabi. Tapi sudahnyo basalawaik badendangan mode itu, Bu, nyo ado lo lenggam ade. Sada ka diri nyo. Urang kalau lah dakek syukur ka Allah, Pak, takana diri. Urang kalau lah acok tasabuik ka namo Nabi, takana diri. A tandonyo takana diri, danga syair berikutnyo. Astaghfirullahal'azim wa atubu ilaih. Astaghfirullahal'azim wa atubu ilaih. Iyo tu, Bu. Sairiang sajalan, Pak. Sairiang sajalan. Manga mode itu kecek Pak Ibu? Sabab urang saisuak punyo falsafah. Talangkang carano kaco, badarai carano kendi. Tali nan samo rarantangkan. Baganggang karano baso, bacarai karano budi. Itu nan samo urang pantangkan. Nah, itu nan dimukasuik dek wali awak tadi. Kok kalah ratak bana, ratak-ratak galeh, Pak. Nek e pindah. Ratak gadiang rancak. Tambah banyak ratak, tambah rancak urang mancaliak. Pak, tu, Pak, tu pakai, Pak. Badi sabuik, itu falsafah nan lamo. Jan salupo urang nan jauah di sabalah. Ah, kecek mereka, alah kalikia dek binalu, tumbuah sarumpun di tapi tabek. Abihlah raso jo malu, bak kayu lungga pangabek. Baa bantuak, Bu, kalau kayu dikabek, latak nan ateh kapalo. Kabek lungga, basirak-sirak, Pak. Dikapik bana bawah katiak, Pak. Tapi kalau tali pangabek lungga, tajilo-jilo. Itu urang sabalah, Bu. Tapi nampak demo nan di masajik ko, alhamdulillah, panuah. Sangking panuah e, sampai kalua. Dah, Bu. Rami, dak tangguang rami e dah. Di lua dak tangguang rami e dah. Di dalam sepi suduik. Di lua rami. Alhamdulillah. Urang saisuak ancak, Pak. Awak nganui tu. Bu, ambo abak urang asli Payakumbuah, Bu. Suku ambo Caniago dari abak. Induak ambo dari Jambi. Lahia ambo di Jambi Gadang. Ya. Taun 2000 ambo barangkek dari Jambi. Nah, di Padang ambo, Bu, lamo 9 taun. Maaja di SDIT Azkia. Tampek gubernur lamo. Masuak ka Pariaman 2009. Sabalun masuak, ambo japuik bidadari ambo di Tapan Pasisia. Bara jago dek Pak tu. Ambo bawok ka kampuang awak Piaman. Tingga di Lembak Pasang. Mangko di sinan ambo dapek banyak patitiah patatah ko. Tuangku awak di sinan, Tuangku Samar tu, Pak. Dakek sangaik guru awak tu. Tuangku Gapuak do sinan. Ah, elak agak ambo. Itu, Pak. 9 taun. Nah, taun 2009 gampo gadang ambo lah di siko. 2017 pindah ambo ka kampuang dalam. Tingga bukan, tapi karajo pindah. Ambo guru agamo, Bu, di kampuang dalam. Di Sungai Limau. Sudah tu, Bu, Pak, tingga ambo di dakek rumah uda awak. Mandiang ko, sabanta ko pai maninggaan awak. Ha, ko mamak tapanakan e ko, uda ambo ko. Ha? Adiak. Iyo nak? Pak Oyon di ambo tu, almarhum. Pai ka Makkah jo ambo, Bu, 2018. Takana jo ambo sangaik. Imam lo di sinan. Di masajik. Baru tangiang-ngiang. Maota-ota jo baliau, Bu. Tampek tingga ambo berhadapan pungguang jo rumah inyo. Ha, bayangkan, Bapak Ibu. Sampai kini, disabuik dek Pak tadi, ambo tagakan sekolah dai Quran. Kini alhamdulillah, lumayan rami. Alhamdulillah, 100 labiah, Pak. Jo TK-TK-nyo 130-an labiah kurang. Bapak dan Ibu sidang jamaah, a nan ambo dapek ilmu tambahan, renungi sangenek. Sakik disilau, mati dijanguak, tagamang dijawek, lusuah dipujuak. Iyo ndak, Pak? Dapek siko tu, Pak. A nan ado tabaco dek awak, Pak. Baitu sanangnyo duduak barandah-randah, tagak kek samo tinggi ko, Pak. Barek samo dipikua, ringan samo dijinjiang. Mako ndak salah satiok masajik maangkek acara tabligh akbar. Sia nan patuik ditaladani? Nabi, karano kapicayoan kapado Nabi lah mulai ilang. Bapak Ibu sidang jamaah, ambo latakkan nan singkek ko di awal mukadimah. Ambo sampaikan salam hormat kapado tokoh masyarakat, nan tinggi di tinggian, nan randah pak paliang randah. A sabab nan tinggi lantai ka langik, nan randah lantai ka bumi. Bukan sambah sumbarang sambah, sambah basarang di rumpun buruah. Ibu, ulang liak, bukan labah sumbarang labah, labah basarang di rumpun buruah. Bukan sambah sumbarang sambah, sambah basusun jari nan sapuluah. Sapakai, Pak Ibu? Alim ulama, cadiak pandai, bundo kanduang uwang sumando, pemuda dan pemudi. Tokoh nagari, dari pangkek nan paliang tinggi sampai anak-anak nan kami sayangi. Mudah-mudahan kito nan kasadonyo ko calon-calon ka masuak surgo basamo jo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya Rabbal Alamin. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Samo-samo, Bu. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da. Awak sambuik, Pak, Nabi awak li. Awak sambuik kasih sayang awak ka Nabi awak li. Bu, 571 Masehi, 12 Rabiul Awal. Kini lah 2025. Turunan awak tambah lamo tambah ngenek, kok kulik tambah lamo tambah barubah namo. Nan itam nan jo itam kini namo e, Pak. Ibu, nan kuniang lah kuniang langsek namo e kini. Nan gapuak lah Mak Apuak namo, nan tinggi lah Si Anjang namo e. Yo, Bu? Nan kunil bana namo e, Ucok Baba buek urang. Yo, Bu, kenek bana lo, disabuik lo namo e, Si Kunil namo e. Lah baganti ujuang, Pak, gala lah pun lah barubah. Mako di situlah ilang, bacadi raso pareso tu lah mulai ilang. Manga kok diadon acara malam kini? Awak peringati kisah Nabi, sabab ciek, Pak, tacabuik uwek aka nan sabana aka. A tu tadi, sipaik nan manempel dalam suri tauladan. Baa kecek Allah dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Dalam diri Nabi nan lahia tu, tadapek suri tauladan. Untuak sia? Liman kana yarjullah, urang nan arok jo rahmat Allah. Tu mangkoe sabalun masuak ka masajik, jan lupo, ya Allah, bukakan pintu, pintu rahmat. Ndak Ustaz Rahmat doh, Bu. Pintu rahmat untuak sementaro nan duduak di muko ko dilampok dek urang rumah e. Jan masuak misuak ka pintu e, cek. Ai, pakai nama. Ka sia lai? Wal yaumal akhir. Urang nan bataladan ka Nabi, urang nan yakin jo iduik ka mati, yaumal akhir. Urang nan bataladan ka Nabi, sia lai? Wa dzakarallaha katsira. Satiok ari kalua dari maaf muncuang eko, muluik eko, a tu, Pak, zikir. Takana ka Allah. Itu zikrullah namonyo. Zikrun nafs. Zikir takana ka diri. Perlu lo, Pak. Dicaliak kulik, kulik lah kandua. Dicaliak rambuik, rambuik lah putiah. Dicaliak salero, salero lah patah. Dicaliak tanago mati sabalah. Dicaliak, ha, banyak ka caliak kau, ndak ciek duo urang. Tu zikir namonyo. Sia yang kenal jo diri e, nyo kenal jo Allah. Harus pakai tu, Pak. Mangkonyo, zikran katsira. Banyak-banyaklah maingek Allah. Tu syarat nan partamo. Babukak ciek-ciek. Nan kaduo, "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyu yuha." A nan dikecekan dek Nabi, awak nan ka baidola awak ka Nabi, indak kalua dari paruik atau hawa napasu, illa wahyu yuha, kecuali datangnyo dari kebenaran Allah. Mangko sapakaik seluruh urang beriman, sia pun urang e, ndak ado nan berani membantah Nabi. Karano Nabi awak tu mutlak kebenaran e. Urang kapia mangakui Nabi awak nyo elok. Abu Jahal mangakui Nabi awak tu nyo elok. Sia lai, Pak? Abu Lahab mangakui Nabi awak tu nyo elok. Ndak ado doh, Pak. Sangking kini dunia mangakui, ado buku, Bu, urang yang berhasil membawa perubahan, 100 tokoh yang membawa perubahan, termasuk urang ndak baagamo, tapi namo Nabi awak dilatakan di nomor 1. Itu manandokan dak lepel urang Islam jo nan mambanarkan Nabi awak. Ternyato urang Amerika pun mangecekan Nabi awak urang nomor 1. Mangkonyo Nabi kecekan, "Ambo rahmatan lil, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Mako dek kaji ambo basampai ka Bapak Ibu, mangako itu nan Ustaz uraian ka kami? Karano kaji nak duduak badasar. Ambo maota sakadar ota e, Bu, takuik ambo jo Nabi. Urang kalau sakolah, Pak, caliak. Baru tibonyo nanti janjang SMA, ujian tambah barek. Tibo kuliah, ditambah tugas, buek skripsi. Mulai mancari dosen pembimbing. A guno dosen pembimbing? Gunonyo adolah untuak mambimbing. Bilo putuih akhirnyo mambimbing, di saat nanti datang ujian, kok munakasah namo, kok a namo e. Nan penguji duduak di muko, nan pambimbing duduak di muko, tapi nyo haniang e. Nyo danga e. Tapi di ati e, jan salah, jan salah. Mantap, mantap. Nyo mati-matian mambela nan dibimbiang ko supayo lulus dengan salamat, karano ujian bertubi-tubi. Iyo ndak, Pak? A nan sabuik awak takuik, nanti pulang awak dari dunia ko, Bu, kok yakin ado iduik setelah mati? Siapa manusia yang pertama dibangkit? Yang pertama dibangkit Rasulullah sallallahu, nyo tagak nunggu awak. Di Yaumul Mahsyar nyo tagak nunggu awak, Pak. Di saat itulah nanti nyo caliak, malah umat ambo. Lah tibolah umat ko babondong-bondong mambaok skripsi e, tesis e, proposal e, amal baik e, Bu. Amal baik nyo baok, nan amal buruak nyo baok. Nan tukang mempertahankan, mengasisikan amal baik, itulah nan surang tadi. Sia namo e, Bapak Ibu? Nabi. Ko ambo nunjuakan. Ko dak ado ambo nunjuakan ko? Nah, ko ambo nunjuakan. Ko dak ado ambo nunjuakan. Den balapeh ndak nunjuakan. Ternyata iblis dalam Al-Quran, inyo berkhutbah nanti di hari kiamat. A khutbahnyo, den ndak ado maajak kalian mamaso doh, tapi kalian ikuik jo ambo. Kini den ndak pandai mauruih kalian, uruihlah diri kalian masing-masing. Itu lo khutbah Ibilih. Artinyo, nan ngikuik jalan Ibilih, ndak ado nan ka ditagakan dek Ibilih untuak ka ditolong doh. Sementaro Nabi tagak make up sen awak. Ko yo ambo buek ko lewat, ko yo ko lewat, ko yo ko lewat. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah. Terakhir, dalil, nanti baru kito cerito. Dalam surah Al-Kahfi, dengarkan. Dalam Al-Kahfi itu babunyi, Pak. Bunyinyo model ko. Di ujung ayat, "Qul," katakan, "Qul innama ana basyarum mislukum." Katakan, Muhammad, engkau basar, mislukum, engkau sama dengan mereka. Kato Muhammad, ambo samo jo engkau. Pak, Nabi nangih kalua aia mato, awak nangih kalua aia mato. Nabi luko dek pisau, awak luko dek pisau. Nabi badarah, awak badarah. Nabi ibo, awak ibo. Nabi sedih, awak sedih. Nabi sanang, awak sanang. Tapi ado ciek. "Qul innama ana basyarum mislukum," nyo tunjuak ka ateh. "Yuha ilayya." Hanyo bedanyo kito, ambo manarimo wahyu dari Allah. Tu beda. Tah, mulai tabukak. Nabi ka tapi pasie, nyo etong pasie. Satu, duo, tigo, ampek, limo. Awak ka tapi pasie, awak ambiak lo, awak cubo lo maetong, eh. Satu, duo, tigo, ampek, limo. A nan ndak nampak dek awak di pasie, katiko Nabi maangkek pasie, nyo danga bunyi pasia sadang bertasbih memuji Allah. Nyo caliak lo buruang, angguak-angguak kapalo Nabi. Buruang tu sadang bertasbih memuji Allah. Ha, tu nan ndak nampak di awak. Lai sapakaik tu, Bapak Ibu? Ustaz ngecek tu ndak, Allah. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard. Bertasbih apa-apa saja yang ada di bumi. Ha, cukup dalil kito. Ah, carito lai. Kalau tadi nan kaji, Pak, ah, kini carito. Ah, nan carito. Carito kito, Bu, lah salasai kito mandangakan kisah Nabi ko. Lahia, ayah maningga. 4 taun dibalah dado e. Lahia disusuan dek urang. 6 taun ama maningga. Dijapuik e dek kakek e. Dirawat 2 taun. 8 taun kakek e maningga. Dari kakek pindah ka paman. Dari paman ka babini, pindah ka jando. Iyo tu, Bu. Caliak parasaian Nabi awak, Bu. Ha? Tuang, Pak. Awak nan duduak di siko, Pak, lai alhamdulillah, lahia ado ayah. Alhamdulillah, sampai kini lai indak pindah rumah, sinan jo rumah awak baru. Alhamdulillah, lai indak pindah kiri, pindah kanan dilempa urang. Nabi tinggakan Makkah, lari ka Yasrib, lari ka Taif. Sampai maningga Nabi di Madinah. Padahal Madinah rantau. Madinah tu, Bu, kebetulan di sinan tu, Pak, alhamdulillah, jalan tu luruih sadoanyo. Itu tembus lebih kurang 6 jam atau 8 jam. Kalau jalan awak di siko, Pak, Jampang dibuek luruih, mungkin ka Jambi tu, Pak, 3 jam putuih. Berarti jauah jarak e Makkah jo Madinah. Di sinan Nabi diusia dek urang kampuang. Ha, kalau tabaco untuak parasaian tu, Pak. Tapi untuang Nabi, sabalunnyo maningga, Bu, nyo sayang sangaik jo awak. Nyo ingin bana umaiknyo ko salamaik dunia, salamaik akiraik. Namun, a nan tajadi dek induak-induak, co caliak. Co caliak, Pak, di HP ko, ah. A nan tajadi, Pak. Bu, danga ambo. Mode plastik hewan kurban di dalam rumah 60 kantong asoi. Nyo lalok, Pak, jo manusia nan dicincang-cincang. Liek. Ambo alun dapek berita, Bu. Kan urang Islam, Pak. Kan umat Nabi, Bu. Umat akhir zaman. Alai. Ciek, Pak. Kalau dicaliak mato ka nan jauah banyak, a nan dakek lai. 2-3 ari nan lewat, a nan tajadi, Pak. Mohon maaf. Ndak ado tampek lalok nan kareh, nan lunak lai, dicari tampek lalok nan kareh lai. Alin nampak dek Apak tu. Jan dipacik jo HP tu, sakali-sakali tonton lo berita. Tampek lalok nan empuk ndak ado lai doh, dicari nan kareh. Diguluang dek binuang. Nampak kisah tu, Pak? Laki urang lalok jo jando, bakiro-kiro matoari ka tarang. Dilendeh dek kereta api, diguluang aja. Pulang kampuang surang, iduik surang. Bakiro-kiro, Pak. Awak caliak lo mato sabarang lauik nan jauah tu. Baa lo bantuak pejabat dibuang ka dalam got dek Apak. Ditangkok bini e, ditangkok menteri e, ditangkok pejabat-pejabat e, digiriang ditilanjang bulek, dilempar masuak ka dalam banda, dilempari jo batu, baru patang nyo manyetel-nyetel bajalan dilayani urang, kini mode itu urang. Sekejap. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya, wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Untuak maangkek mudah dek Allah, untuak maancuan mudah lah dek Allah. Bu, pertanyaannyo, Pak Ciek. Mauluik lah lewat. Bako jadi tontonan dek awak kini? Yo, Pak. Kisah anak gadih surga alun abih doh, Pak. Si Indragon alun lai doh, Bu. Alun salasai lai, Pak. Ah, datang lo kisah manimbun manusia. Bara urang dalam sumur tu? Hah? Baduo, batigo? Caliak, Pak. Awak realita awak baco, Pak. Itu pembunuhan baru. Alun lai kisah, nauzubillah min zalik. Paruik gadang ayah ndak ado. Ndak salah Nabi nyabuik, Pak. Sebelum kiamat besar datang, maka seperti gelang di anak tangan para wanita, jatuh gelang tu ciek-ciek semakin capek. Bencana demi bencana, musibah demi musibah, kemudian akhlak semakin rusak, ulama tidak lagi cinta dengan masjid, orang banyak tinggalkan masjid, orang tidak lagi ingin bersama-sama di masjid. Itulah ciri-ciri sebentar lagi kiamat besar akan datang. A nan ilang, bako mereka dihalau dek urang mode itu. Pejabat-pejabat mereka demo dima-dima, ampek nan ilang, Pak. A tu, Pak Ibu, sidik, amanah, tabligh, patonah. Yo ndak? Sidik. Nilai jujur tu bana nan ilang, Mak. Diagiah dek Ajo balanjo 100 ribu, nyo bali lauak kariang. Ditanyo jo Ajo, "A samba awak kini?" "Ma cukuik." Itu langsuang jawek. Diagiah 100 ribu, nyo bali lauak kariang. Ditanyo dek Ajo, "A samba, Piak, siang kini?" "Ma cukuik ja." Caliak, Pak, pi ndak di siko. Kalau siko induak-induak awak lai panyayang, 100 ribu langsuang bali dagiang. Yo, Bu? 100 ribu langsuang bali dagiang. Alhamdulillah. Yo, Pak. Di induak siko sanang awak, Pak. Dicaliak bantuak e sayang jo ka uda nampak, Pak. Yo, Bu. Sayang-sayang jo ka uda e, Pak. Ambo patang mangaji, Pak. Manuang jo uda nampak dek ambo. Dek a ko, Bu, baa ko uda-uda ibu aniang jo kecek ambo. Rupo lah patah salero makan uda e. Baa tu, Ustaz? Den labiah sanang duduak kini di lapau. Baa tu, tibo di rumah kanai berang, tampek karajo di den kanai berang lah. Tibo rumah kanai berang, ancak den di lapau jo lai. Ah, masuak lambek-lambek tu ka dalam rumah tu, dek takuik ka urang rumah e. Pi ndak siko tu, Pak. Bu, lai sapakai awak tu, Pak Ibu? Hati-hati, nilai kejujuran. A kecek Nabi, "Alaikum bisidqi." Hendaklah kalian tu jujur. A nan awak jujurkan, Pak? Partamo, jujur awak sabagai hamba dek Allah, Pak. Awak sabanta di dunia ko, Pak Ibu. Indak ka lamo awak doh. Indak ka lamo doh, Pak. Mangkonyo kejujuran tu caliak. Lah payah kini, Bu. Tadi awak caliak lo di tayangan. Ado pamimpin diusia dek urang, la haula wala. Urang kini kesalnyo, hati-hati awak mangecek, salah ngecek babayo, Pak. Urang lah banyak ndak picayo kini, Bu. Ameh bana awak buek, Pak, alun tantu deh, Pak. Atau mangko Pak Wali nyabuik tadi, hati-hati. Yo, Bu. Korupsi banyak kini. Kalau urang badasi, Pak, ndak tangguang banyaknyo cilok tu. 2 tahun lapeh, 3 tahun lapeh, 4 tahun lapeh. Si anu, dek lapa, Pak, mancilok ayam, marasai. Jujur, kalau awak ka mantaladani Nabi, modal nan partamo ko jujur, Pak. Kecekan, Bu. Bisuak kecekan ka jo awak jo. Pulanglah ajo jo. Bilo jo ajo lai. Kecekan. Yo, Bu. Kalau diagiah, ha? Lai ado rumah, eh? Alhamdulillah. Ah, iyo doh, kan. Tu nak sanang, wah. Nyo kadang induak-induak ko model itu ubenyo, Pak. Apobilo nyo damam, ciek jo ubenyo. Ambiak pitih 1.000 latak di kaniang cegakan surang. Tapi ndak diskon. Induak siko nampak demo cegak sajo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 200 lo angko. Awak nan tabedo dek ibu, ndak ado nan ka dibawo dek ajo pulang, suruah anjak, anjak lah jo. Ko tanyo gini tu. "Oi, Bu, Bu. Nampak ambo lai? Mancak ibu mati dulu atau apak?" Ha, kan iyo tu, Pak, ha. Masalah pitih nyo minta paling banyak. Masalah mati, suruah awak mati capek. Baa kok disuruah apak mati dulu, Bu? Nah, danga apak tu, ah. Tu apak aminan tu mangko, Bu, Bu, ambo kecekan tu, tu anak bude. Pak, kalau bisuak apak ka mambuek rumah, Pak, jan sudah-sudahan rumah, Pak. Jan sudah-sudahan. Contoh, jandela 10, jadilah duo buek, Pak. Duo tinggaan, taun bisuak duo lo liak. Taun bisuak tambah ciek. Ah, sabab kadang induak-induak ko, Pak, dalam itu lo kesempatan. Lah, kok langkok rumah apak, jandela langkok diagiah, AC di oto dibalian, Honda dibalian. Hanyo mulai baulah, Pak. Kok jampang apak mati mandadak beko, disapo dek urang. Baa nyo kaba, baa anak-anak ko? Nyo jawek, Pak, awak alhamdulillah. Ajo mati rumah lah salasai. Anak ko mati apo, Pak? Pi apak tingga jandela, Pak, masih tarumuak, eh. Sayang bana jandela masih tingga lapan lai. Oh, cik. Umua sampainyo ka ibu-ibu. Mancalian jujur tu model itu, Bu. Kalau ajo baragiah pitih ka awak 100, nyo tanyo lo liak, berarti kantongnyo lah kosong. Ambo ibo mancaliak apak-apak ambo ko, Bu. Maaf. Kadang nampak dek ambo gaek-gaek bajalan, awak kan urang paling di sinan, di batas kota. Alah mambaok kain saruang. Kama, Pak, jo? Ndak ado tampek tingga lai, Pak. Baa tu, jo, urang rumah mausia dah. Murah deh, Pak. Bara sayangnyo ajo ko nampak dek ibu. Jujur, danga ambo ancak-ancak. Ba-Honda kami, Bu, disapo dek kawan. Ancak Honda jo lagi, Nmax kini Honda ko Honda urang rumah. Sai. Tagak di muko rumah batingkek duo tu, rumah ajo tu, ajo buek tu. Sapo dek urang. Jo, iko rumah ajo jo. Honda, ko rumah anak. Iyo tu, Pak. Caliak, Bu. Ah, tibonyo ka bakandak, beko ndak lo diagiah. Model tu sayangnyo ajo ka awak. Bu, caliak ambo lo lai nampak. Acok ajo ko duduak di lapau dek sabab tu, induak-induak kini ndak pandai mambuek teh talua lai doh. Ha? Iyo, indak. Baa ka indak, Pak? Apak telponnyo, piak. Lah masak nasi, Piak? Tanang aja dah, sabanta lai tibo eh. Rupo e jo samba-samba COD kini. Apo deh, Pak? Di ma Ajo marasoan kasih sayang? Kalau amak-amak dulu, amak, mak, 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 mak. Oh, mak. Abak dulu, mak, kalau makan samba mak, tantu bana, ko bini den buek ko. Ah, babeda bau neh, ko bini den ko. Kini bini ndak ado babaun lai doh. Baun COD. Jo jus pokat pun, Pak, online kini. Apo dek awak? Ah, karajo di rumah, akonyo main HP. Ndak jujur awak ka diri awak. Bu, padusi tu harta termahal di Ajo ko, Bu. Bara japuik dulu ko iyo? Bara japuik dulu? Wah, sabuiknyo, Pak. Ha? Jan sio-sioan, eh. Ah, kecek Nabi, kalau buliah den izinan pado padusi tu, ah, diizinan dek Allah, den suruah sujuiknyo ka laki e. Ko indak. Cubo tanyo ka induak-induak. Lai sayang ka apak ko lai? Lai sayang ka apak-apak awak ko lai? Sagenek, Pak. Ni nyuruah mati jadi masalah, eh. Nah. Ambo sampai je, Bu, jujur. Kenapa? Karena kejujuran itu modal, Bu. Maaf, 1.000 tu, Bu, ne induak-induak pandai-pandai. Kadang rajaki ko, Pak, rajaki rimau. Lai tahu rajaki rimau? Kadang dapek, kadang, yo, kadang ndak dapek. Bilo ndak dapek tu, Bu, kapalo lauak agiahnyo ka jo kapalo lauak. Ambo kadang iyo ibo ati ambo, Pak. Lah diuntuakan kasado ka inyo, masalah mati inyo suruah Ajo mati dulu. Ndak ado doh. Ah, bisuak, Pak, masalah anak lai. Lah gadang-gadang anak, Pak. Bara anak kini ne, anak den lapan. Nan apak ko, Bu, ndak ado pilihan tampek dek den, lalok di surau jo lah. Ah, sabab nomor rekening ka lah nyo kumpuan ciek. Masuak jo ciek rekening ka inyo jo baru, ka induak bareh ko baru. Masuak ciek ka induak bareh. Alah mintak jo, Pak. Bu, apak-apak ko paliang takuik randah diri mamintak, ibo ati. Ah, makasuik ambo carito tantang kajujuran. Kok iyo awak, Pak Ibu, mancontoh ka tauladan Nabi, beko lah nan tinggi, kaleh awak ajo dulu. Jujur ka diri awak, kecek, "Ya Allah, den angok ka pendek, bilo lo den ka mambahagiakan laki den lai, mambahagiakan urang rumah den lai, anak-anak den lai, bilo lai, ya Allah?" Anak ajo mode itu lo, Bu. Sayang di inyo lo tantu eh, tapi nak sika dah. Bu, bisuak kecek ka inyo, Bu. Kalau nyo agiah pitih 1.000, potong duo pitih tu. 50, 50 pacah. Sudah tu diangkek pitih tu, Bu. Pacik tangan kiri, catuih tangan kanan. Angkek tu. Jo. Den ka mambaka pitih ko baa kiro tu. Ha, baa kecek jo kiro. Bu, a kecek jo kiro. A kecek jo ko. Jan, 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 manga dibaka lo, manga dibaka lo. Ah, beko kecekan. Jo, tiok ari ajo baka, den anok den. Aden sakali mambaka, jo ribuik. Kan barek tu, Pak. Nyo disuruah berang, Pak, disabuik langsuang berang, eh. Baranti lah barokok tu, Lejo. Awak longkok. Ah, kecek. Dulu den kenal jo rokok daripado kenal jo kau. Manga awak? Ado jawek, Pak. Ha? Iyo tu mangko e, Pak. Jan diparatek lo, tunggu lu. Tunggu lu, pitih payah kini. Pejabat lah banyak nan turun kini. Takuik. Awak itu mangko barani, Pak Wali luar biasa tadi. Ado bisuak nan kurang sanang temui ambo. Iko nan gentleman tu, Pak. Kan rancaknyo nyuruah urang masuak surga, nak amuah tu. Masuak surga, nak amuah awak tu. Yo, Bu? Ah, tolong, Bu. Oh, iko inti, Pak. Wanita itu tiang negara. Wanita itu sunting negara. Surga di bawah telapak kaki, Bu. Tapi tu lo induak-induak kini, Pak. Awak takicuah. Ah, tu. Alah muslimah jo sado induak-induak di kampuang kini. Lah bacadar kadang, Pak. Ndak bana nyo bacadar, jilbab ndak tangguang dalam, eh. Lah sampai ka lutuik. Lah pai kok jadi alhamdulillah, den ceramah malam patang lai barubah jo induak-induak ko. Rupo dicaliak kateh lai jilbab dalam, tapi sarawa pituluik. Baa ado nan tahu pituluik ko? Ah, sarawa pensil. Nyo tandoan tu, Pak. Bilo nyo tandoan? Jam 6 sore. Jam 5 nyo lah mulai tagak tu. Di ma tagak, eh? Di muko orgen. Ah, tu induak-induak lah mulai tu, pakai tas gadang, nak tangguang lo tas ko gadang kan. Ah, nan ting tang, nan ting tang, ting tang. Pokoknyo jam 6 baranti. Anda wajar jujur. Jujur makasuik ambo, kalau Ajo maraso tu bini Ajo, tariak e pulang, pulang piak, masuak narako. Ha, liek ado siko nan bagak pandito. Kalau urang sinan takuik, Pak, dak talok dek ambo, Ustaz, nyo bagak lo pado awak. Ha, jaleh, Pak. Lau kana muron, walau pahit. Jujur tu mahal, Pak. Bu, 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 Bu. Mangko ambo sabuik masalah pitih, Ajo ko ingin lo baragiah ka amak e, ka kapanakan e, ka si anu e, jan talam nyo, Bu. Lai sapakaik, Bu? Barek, Pak, barek, barek. Lai sapakaik, Bu? La ilaha illallah. Satu. Nan kaduo, amanah. Iko sipaik Nabi nan ilang, Pak. Kalau jujur tadi jo caliak, akibaik urang dak jujur, baa bantuak kini di Nepal tu. Amanah. Amanah lawannyo khianat. Iyo, Pak. Khianat. Urang nan banyak kini berkhianat. Indak amanah, mancilakoi. Kalau ka mangikuik ka Nabi, amanah ko penting, Pak. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Tiap-tiap kamu adolah pemimpin. Setiap pemimpin diminta pertanggungjawaban kepada Allah nanti di kiamat. Ambo ndak mangatasnamakan Pak Wali, ndak. Pak Wali kalau nyo salah, 500 tahun dahuluan masuak narako kan pado awak. Jadi seperti itu, Pak. Tapi kalau nyo betul, 500 tahun nyo dulu masuak surga. Suami kalau nyo ancak, 500 tahun lo duluan masuak surga daripado bini e. Bo, payah apak sumbayang. Payah nyuruah sumbayang. Mangguak ko dah tangguang-tangguang. Payah nyuruah sumbayang. Itu, Pak. Gunonyo awak mangaji malam kini kan untuak manunjuakan rahasio. Kok ibuk lai jujur, keceknyo lah ndak ada dusta di antara kita doh. Bu, ndak ado nan payah, Bu. Nyo jo caro jo sado. Bisuak, Bu, subuah, dicaliak kiri alun jo jago, matoari ka tabiknyo alun jo jago, mandakek jo ibuk lambek-lambek. Suruah tagak e. Jan ditapuak karehan lunak e. Kusuak ujuang kaki e. Jo. Jago jo. Ha, biasonyo ngeh, cek kan. Ha, beko kalau lah ngeh, beko nyo agaknyo cipak, saketek cipak. Kalau nyo nyipak, Bu, pacik lutuik e. Kusuak lo lambek-lambek, jo, jago. Ha, namuah nyo jago. Ha, naiakan saketek. Jo, jago. Insya Allah nyo jago surang nyo. Nyo jo caro, Pak. Awak kadang-kadang jo kasa main lambuik je. Maaf, Pak, ko maaf, seribu maaf. Ustaz, den yo maraso baa namo e ko, ndak ado bana ado ko cek Allah e doh. Ndak ado pernah sayang ka ambo cek Allah e doh. Baa tu, Bu? Cakak ka cakak jo kami, ndak pernah sayang ka ambo doh. Baa ko model tu, Bu? Iyo, nyo sumbayang ko nan indak deh. Lah, carito luapnyo Jumat ko, Pak. Baa tadi, Pak? Ajo ndak pernah sayang, kocek. Baa kok ndak ado sayang ajo, Bu? Iyo, ndak ado. Lah bara urang anak ibu? Batujuah, Ustaz. Oh, batujuah. Ndak ado ajo sayang ka ibu, ndak? Nyo ka urang sayang, Ustaz. Ndak ado ka ibu, ndak? Jadi, waktu sampai tujuah tu, kama ajo ibu madok? Ka tembok. Itu kadang, Pak. Iko, Pak, maaf. Iko kisah di Nabi, ya, kecek Nabi. Wanita itu, wahai Aisyah, ada penyakit namanya kufur asyir. Ya Rasulullah, apa itu kufur asyir? Suko malupoan budi baik. Adakah di laki-laki, ya Rasulullah? Ndak ado doh. Itu mangko, Pak ko, Bu, kalau basadakah nyo main abih je pitih, eh. Tibo di lapau nyo suko mantraktir urang, suto nyo paniang surang nyo lai. Yo, Bu? Jaleh di Bu tu. Ha? Mangkonyo amanah. Sebagai seorang suami harus memposisikan dirinya. Ambo punyo tanggung jawab, punyo anak. Anak nan ka den gadangan, anak nan ka den kasakolahan. Pak, Bu, maaf. Kini urang banyak, Pak. Nyo saran anak ka sakolah jo pitih. Ndak jo kasih sayang doh, Pak. Di jaleh, Bu. Den kan mambayia. Ternyato pola mandidik nan model itu doh, Pak, Ibu. Kalau ingin marubah anak awak nan model itu doh, Pak, ndak talok dek pitih doh. Anak ko musti doh, Pak. Awak paratian ko amanah untuak awak. Lai nampak dek Pak Ibu? Kini yang hati-hati di akhir zaman ko, Pak Ibu, banyak anak-anak nan ilang malam. Bajalan sore, keceknyo buek PR. Ah, bisuak, Bu, ditanyo e, buek PR lo liak. Bawa karajo kelompok, pai lo liak. Lah, kecek urang rumah ngadu jo. Kama si Ani jo? Kecek e tadi nyo pai baraja kelompok, buek PR. Baa jo? Ndak baa doh, biaso nyo. Ha, bisuak tanyo lo liak. Alun lo pulang Ani lo jo. Ah, mungkin nyo buek PR lo liak, PR masih ado. Baa manuruik Ajo jo? Ndak baa doh, biaso nyo. Rupo e lah bulan-bulan ka bulan, pulang. Jo, ko Ani jo? Baa tu? Paruik lah barisi, ndak baa doh, biaso nyo. Ha, lah biaso lo liak. Lah kalua, ayah ndak ado doh. Kalua. Jo, ko lah kalua anak jo, ayah ndak ado jo, ndak baa doh, biaso nyo, baok nyo karta. Caliak, Pak. Kisah. Biaso, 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 biaso lah model itu biasonyo. Rupo e jam 2 malam nan Ajo ko tadi. Ndak lalok-lalok e tagak dakek rumah. Disapo dek urang. "Hei! Alun lalok Ani? Paniang kapalo den, wawau gadang den ndak pulang. Kama lah anjiang den bali 4 juta ndak pulang-pulang." Bu, mancari anjiang e jam 11, jam 2, alun lalok nyo tu. Samantaro anak gadih e lah 3 ari, 4 ari, ndak ado nyo kana-kana doh. Lai jaleh, Bu? Bisuak subuah, talalok nyo sabanta, pulang wawau e. Pulang. Pulang, Pak, langsuang diulas. Wah, pulang ai, ah. Ah, pulang ai. Ah, langsuang buek susu, Pak. Diagiah susu. Pak, Bu, dibaok ka batang aia, bamandian jo sampo, bara sayang. Caliak, Bu, bara sayang. Lah mandi, Pak, nyo jamu. Sudah nyo jamu, nyo tagak. Sudah nyo tagak, nyo caliak. Pas nyo mancaliak ka wawau e, dijulua dek wawau e. Dijulua dek e, Pak. Anyo galak lah tu. Caliak, Bu. Kalau ka untuak model itu, barabih pitih e. Lai ado siko nan suko model itu tu? Sayangnyo ka sinan ka wawau e daripado ka urang rumah e. Sayangnyo dari ka sinan daripado ka anak gadih e. Babayo, Pak. Ambo sampaian ka induak-induak ambo. Kalau ado, pi siko ndak ado doh. Kalau ado, Pak Ibu, nan suko madu ayam, Bu, bisuak potong jo ayam itu, Bu. Sop e, Bu. Ndak ado. Baliak tolong. Hati-hati. Bara, Bu? Sidik, amanah. Kalau amanah ko lah hilang, hati-hati, Pak Ibu. Hidup tidak akan pernah lagi mendapatkan ketenangan. Tabligh. Ah, tu, Pak, menyampaikan. Ya. Nyo sampaikan. Nan paik nyo sampaikan. Yang bana nyo betulkan, nyo sampaikan. Kalau salah, nyo salahan. Ko yang penting, Pak. Kadang maaf, Pak Ibu, lah jaleh imam salah di muko. Nan di balakang lai tahu, nyo aniang aja. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Alamak lah tu. Sudah sumbayang haniang, ndak ado urang negor. Kadang nan azan, azan danga, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha. Apo nan dibaco? Nyo barek tu, Pak. Kecekan. Panggil nyo elok-elok, kecekan. Iyo ndak, Pak Ibu? Kecekan. Karano kebenaran tu maha, Pak. Picayolah. Kalau kebenaran ko kito haniangan, mako kebenaran tidak akan pernah mencapai puncak rahmatan lil alamin. Sementaro kebatilan ko kito biaan sajo. Apo lai kini, mohon maaf, Pak, anak-anak bujang awak ati-ati. Lai jaleh, Bu? Anak-anak bujang kini ati-ati. Lah tibo SMP, Bu, maaf. Lah barubah pinggul bajalan. Alah modeko je bajalan deh. Kalau lah mode-modeko atau sarawanyo kancangan modeko, Bu, ah. Tu ati-ati tu, Pak. Siang namoe Yanto, malam Yanti namoe. Awak kan di pasia ko, Bu, tapi lauik. Ambo patang jo anak SMP di Pariaman tu ambo kecekan. Kalau ado siswa di siko, Pak Ibu, kawan-kawan, lai sapakaik kalian ketua OSIS. Sapakaik kalian, kalau ado bencong di siko, masuakan ka karuang, gantuang ka kapa tengkek. Satuju? Wah, itu samangaik anak-anak remaja kini, Pak. Babayo, Pak. Penyakit bencong ko paling banyak kini. Itu panyakik Nabi Lut kaum e. Ubek satu-satu di Nabi Lut bunuah e. Ndak amuah Nabi Lut mambunuah e, Allah mambunuah e. Jo caro Allah mambunuah e, nyo angkek tanah tu, Bu, nyo baliakan. Iyo ndak? Caliak, babantuak Nabi Lut berang, Allah berang. Nan padusi pun itulah, Pak. Ado lo suko samo-samo padusi. Bara jorok e tu. Tolong, Pak, anak gadih, anak bujang awak perhatikan. Asa, Bu, alat ko, Bu. Ambo mangaji di Kapolsek sinan, Pak. Selesai tu carito kawan-kawan tu, "Ustaz, narkoba lah kami sampaian. Nan tatangkok kami tangkok juo, kami bina juo. Nan mancilok mode tu lah. Nan tatingkok kami ambiak, kami kuruang. Nan babuek salah kami luruihan e. Tapi nan ciek ko, Ustaz, labiah jahek pado narkoba." "Apo tu, Pak?" kecek ambo. "Apobilo HP lah panuah dek pilem urang tilanjang, rusak kapalo e. Memori urat sarafnyo putuih nan sehat e. Sahinggo katiko nyo sakolah, mohon maaf, Bu, kini kan banyak guru muda kini. Gadih-gadih ancak. Iyo, Pak. Kadang-kadang laki-laki ganteng. Masuak guru, di ambo golongan guru ko, Bu. Masuak guru e ka kelas, lai tau, Pak Ibu. Indak palajaran nyo tunggu doh. Nyo caliak guru e tu, Pak. Kalau lah mode itu, Bu, ndak talok dek guru tagak, Bu, ngeretek kaki. Itu pengakuan guru ka ambo. Takuik mus. Ustaz, masuk lokal, bagus. Mamo di tu, indak pelajaran nyo caliak doh, Ustaz. Kawak nyo caliak. Ah, sabab indak baju nyo caliak lah, Bu. Dalam baju tu nyo perhatian. Iko lah penyakik, Pak. Namonyo adolah penyakit saraf. Lai jaleh dek Bapak Ibu? Putus saraf normal. Kalau saraf normal ko putus, nauzubillah. Samo jo mancaliak balanjo mambali baju di balai. Pertamo, dicaliak. Nan kaduo, gesek. Sudah digesek, cuboan. Ba baju tu. Mohon maaf, di sebuah tempat anak SD melakukan seperti suami istri. Nauzubillah min zalik. Awak mempelajari kisah Nabi ko itu, Pak. Makonyo musti awak samo-samo tablig. Lau kana muran, Nabi pernah mangecek, a kato Nabi, "Syababul yaum rijalul ghad." Elok anak-anak kini, elok lo pamimpin masuak patang. Buruaknyo kini, buruak lo bisuak. Cayolah, Ibu. Kalau kini anak-anak suko pamabuak, 20 tahun lagi inyo ka pamimpin, dapek pamimpin mabuak lo. Batua, Wali? Bantu itu. Babayo. "Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum." Sia yang menyerupai suatu kaum, bukan lagi kaumku, kecek Nabi. Caliak anak-anak awak. Ibu balian onda dak tangguang ancak itu. Tapi a nan tajadi, saminggu baganti ban onda jo ban sepeda. Knalpot e ancak lo, woi. Hanyo ganti knalpot e kateh. Ibu baantri balakang inyo. Nyo tembak lubang iduang awak. Push, push, push. Kan ndak ado isa doh, Pak. Iko babayo. Mangkonyo saliang manyampaikan nak, den diancam dek Allah dalam Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," pelihara dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka. Akhir. Ah, tu, Bapak Ibu, fatonah. Cadiak. A nan cadiak tu, Bapak Ibu, cerdas tu, tu Nabi tunjuakan. "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Kalau ingin awak dapek dunia, jo ilmu. Kalau ingin dapek akhirat, jo ilmu. Kalau ingin dapek dunia akhirat, jo ilmu. Pak, awak nan laki-laki ko, Pak, paliang suko, paliang kayo. A kayo, kok dapek bini urang tu bini awak, kok dapek arato urang tu arato awak, kok dapek tanah paliang laweh, pangkek paliang tinggi. Ibu-ibu model tu lah. Kok dapek laki urang tu laki awak, kok dapek rumah urang tu rumah awak, kok dapek sambah urang sambah awak. Itu manusiawi tu, Pak. A kecek Nabi, murah. Kalu ka mangkantongan itu tujuan awak, murah sangaik. Lai namuah ibu mangantongi kasado itu? Pak, lai namuah Apak mangantongi kasado e? Ambiaklah. Dapek sado e, Pak. A kecek Nabi, "Rak'ataini qoblal fajri minad dunya wa ma fiha." Duo rakaat sabalun fajar alias duo rakaat sabalun subuh lebih utama daripada dunia dan seisi-isinya. Ah, bayangan dek Apak. Itu nan ilmu. Tadi awak ingin bini urang, duo rakaat. Dapek dek awak. Pangkek urang, duo rakaat. Sawah urang, duo rakaat. Ah, kecek Allah, kalau engkau ingin dunia dan seisi-isinyo, jan tinggaan duo rakaat sabalun subuh. Ah, ba kiro-kiro tu, Pak Ibu, kekayaan awak nan bailmu. Mako